Ӏилма Ӏамадар тӀелаьцначунна уже и Ӏилма Ӏамадара шуна тӀехь дика мега, санна шен вилар. Цунна АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан хууш дерш, Къуръан ахӀло, и Ӏилма Ӏамош болчу Ӏелам наха, уьш шен ахӀлонах бу боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха иза пайхамаршин верас нах бу. Верас, العلماء ورثة الأنبياء боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь. Ӏелам нах пайхамаршин верас нах бу. Уьш пайхамарш, Делан салам хуьлда царна, я дирхӀаманна динар дай болуш кхелхина а бац. Уьш ша Ӏилман дай болуш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шайна тӀедиллина долуш долу иза, и ваджиб, фарз ваджиб шайна тӀехь кхочушдеш кхелхина бу. Делан салам маршалла хуьлда царна. Иштта тахана вайн шо чекхдолучу хенахь чӀогӀа тидаме эца дезаш дерг хӀун ду аьлча, вай соревнованеш йийр ю. ТӀаккха Ӏилма хууш берш, царна первый, второй месташ хир ю, первый место вай призаш хир ю, иншааллахӀ. ТӀаккха совгӀат доцуш вай цхьа а витар вац, делахь а хьалхара меттиг баьккхинчунна вай, иншааллахӀ, даккхий хаза дика совгӀаташ дийр ду, иншааллахӀ. Цундела вай хӀинца шо чекхдалале, массара дика хӀинца йист доккха яц вай, цундела аша къахьега дезар ду. ТӀаккха шуна иджазат, хьалхара уровень, и цуьнан иджазат, хӀинца оккхал шар чохь, цхьана шар чохь, шина шар чохь дешна яц, диплом, кехат кхуссур ю шуна. ХӀунда аьлча тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу хенан чохь шуна оьшур ю, иншааллахӀ. Цундела аша къахьега деза. Тахана вай шахьар чохь, вай регионехь хир ду вай. Цхьаъ шух вала ма везара, Ӏилма а долуш ваьлча, кхузара къам дӀакхехьал, иза шуьга къам дӀакхехьар ду, цхьана стаге. Даже Ӏилма долуш, хила ма дезара, Ӏилма долуш волчу цхьа Ӏелам стага, цо мохк дӀахьор аьлла ду. ХӀунда аьлча вайн мазхӀабаш чохь, Ӏеламашна историяхь вайн дина ма ду, царех масаллина хьалаьцна имам ШафиӀи ву вайн. Имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, ши шо долчу хенахь дуьйна Ӏилма Ӏамо волавелла ву иза, шен нанас Ӏамадайтина ма ду цуьнга Ӏилма. Цундела вай хӀун дан деза аьлча, вай Ӏилма Ӏамо деза, Ӏилман тӀехь къахьега деза. Вай, иншааллахӀ, хӀинца шо чекхдолучу хенахь, шуна и дипломаш, кехаташ а лур ду, иджазат кехат лур ду шуна, иншааллахӀ. Но Ӏилма Ӏамо деза ду. Ӏилма Ӏама ца дахь, Хаважини Тимурин, Дела реза хуьлда шу сийна, къахьоьгуш чекхболуш ву. Цу шиммо шуна первый меттиг лур бац шуна, аша Ӏилма ца Ӏамадахь. Кхийтарий вай? Ӏилма Ӏамор ду аьлла, тӀелецна вай, Дала мукъ лахь, къахьоьгур ду аьлла. Интернет чохь играх кӀезга а ловзуш, Ӏилма алсам Ӏамадийр ду вай. ХӀораммо шена вирд олу цунах, вирд цхьа. ХӀора дийнахь еш йолуш йолу Ӏамаланна нохчийн кхетамаца, иштта Ӏилман чохь долуш йолу кхетамаца, ахь тӀелоцуш йолуш йолу азкараш делахь, Ӏуьйранна-суьйранна. Иштта и Ӏилма Ӏама дийнахь уггаре кӀезниг цхьана сахьтехь оцу компьютер хьалха играх ловзучул а оцу Ӏилме ладугӀур ду аьлла тӀелаьцна а вай, лаьцний вай, иншааллахӀ. Кхийтарий шу? Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха вай, иншааллахӀ, совгӀаташ деш болх бийр бу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.